vûn. Hecê mebrûr, aw musulmanî dêkî ra, zonî ra emîn. Wextê nêbiş nêşî bi hec, pê lefat dê. Nika şî hec ame bi çuwa mi kerd. Verê neng pî mi çinê, nika dadê mi, neng dadê mi çinê ro bi namiş kerd. La şima malay von, men şêr hec, gerekî dêsî ra men eziyet nîn. Lefat nika bîyo çuwa. Verê pî mi neng şî, nika dayê mi daw se bi namiş kerd bo. La ena bena hecîtî. Von nî. Yanî bena hecîtî de ew hecî Homay Teala gunahî af kerd. Qusur cezey nêmend a hec nîya. Yanî ay ra enka ma şinî hec, gerek ma bi hazir bik, henî ço dês ma ra eziyet wenî. Ve henî ço fek ma ra eziyet nîyo. Her kes bizon ma heqeten merde, çimkî merdim merde, ço dêsî ra eziyet nîyo. Ço zonî ra eziyet nîyo. Ine o wext ine merdim şi merdan heqaret çi kerd, Homay Teala întiqamî merdan keno. Yo hecî bêro. Vajo, wela ez tira nêtersena. Ez, lakin ez Homê ra tersena. Ez bîya hecî, mi kefen do xwu ra. Ez bîya merdê, mi mîyan alemî de, mîyan di hîrê çar milyonan de mi îlan kerd, ez merdê ya. Mi kefen da xwu ra, 19 roj ez bi kefen gêra. Ê mi terkî malê xwu kerd, mi terkî el eyalê xwu kerd, mi zerar zîyan da xwu. Her çî xwu ra şiya huzûrê Homê. Mi tobe kerd, mi soz da Homê, da peyxamberê Homê. Yanî alem de nika ez bêrî. Tu di bikî cedel. Çira se kena? Hecî xwu bikî layîq ena şeref. Yo jî maneyê hecîtî esta. Hezretî Îbrahîm honde. Honde dî lajê xwu Hezretî Îsmaîl Homê keno qurban, sarî birneno. Keno buraq. Di hîrê rey ena honde. Ena vanê lajê xwu rê va. Va ez vînena honê xwu de. Ez tu kena buraq, tu sarî birnena qabê Homê. Va îf'al. Bik, tu zê honê xwu bik, setecidinî înşaallah sabirîn. Tu min sabirîn, ay sabir kên, tu min yin ra vînên. Sebir ke, çîk Homê tu rê emir kerdim. Honê xwu bik raşt, biyar ca. Şeytan ame o Eqebe Ula de, ay ma nika, ay hecî şinî. Ame Hezretî Îbrahîm ra va, ya Îbrahîm. Yanî weswese da ci. Merdim bi yo honêk. Wird. Lajê xwu sarî bibin, tu çirê çî kencî yo. Însan nîbeno buraq. O guno, heram o. En çi tu kenî, ena delîtî ke. Ena mixebelîya mek. Yeno. Ena o. Nîbeno, ena mek, ena bi yo honêk. Eno wezîyet. Tu çi tu laj tu. Homay Teala di îxtîyarê tu de daw tu. Cinîyê tu îxtîyar bi, 80 serrî bi. Homay Teala laj da tu. Çira laj tu sarî benê? Çi va? Hezretî Îbrahîm kerre da piro va, tu elaqedar nîkeno. Hin wez nesîhetî tu mi rê lazim nîyo. Mabênê min û Homê mi do. Ez Homê xwu ra hes kena. Ina Homê mi jî vano eger rast tu mi ra hes kenî, lajê xwu fîdê mi bik. Ez bizan tu mi ra hes kenî. Dostayê tu mi di zêde ye, tu zaf mi ra zaf hes kenî. laj xwu ra nîkên, bê laj xwu fedayê mi bik. Ez bizanî tu mi ra hes kên. Homay Teala mi bi ina şekil mi ra vato, tercube mi kerdo. Ê mi jî vato ez ti ra hes kena. Wextê ez ina honê xwu ca nîyarî, heskerdişî mi bena zur. Ez ina zurtî qebul nîkena. Fetelneno vano şu mel'ûn. Bi kerran dano piro. Uca ka ma şinî. Eno gere wext ma şî uca, gerek ma jî biyarî xwu vîr, eno şeytan o, ma recim kenî. Ma gere ci ra vaj, ma amey, ma î ra hes kenî. Ma her çî xwu feda kerd, malê xwu, dî xwu, her çî xwu ca verdo. Ma amey, ma vatî lebbeyk, ma sozî tu ca ard. Ma Hezretî Îbrahîm pêxember o, yî ma rê vato, bêrê hec, zê min, her çî xwu fedayê Homê bikirin, îtaayê Homê di bibin. Ma ra vat, ma jî vat, e, ma yên. Ina wext ma ina soz da, gere ma zur nîkî. Ma ina zurê xwu di, ina zur gere ma xwu nîyarî ca. Ma ci ra vat, ti senî Homê xwu ra hes kenî, îtaayê Homê xwu kenî? Ti her çî xwu fedayê Homê kenî, heta lajê xwu, nefsê xwu pêr tu fedayê Homê kenî. O tu venda ma da, o tu vat şima jî bêrên zê mi bikê. Ma jî vat lebbeyk, ma amey. Ina ma vengî tu eşnawito, ma vengî Hezretî Îbrahîm eşnawito. Ina hay ra gere ma zeyî. Şeytan fetelnî ma kerre danî piro. Hot kerre tira ma vonî. Ma ew xuyî tu tekebbirî û îsyanî û hewa û hewes û bêemrî Homê ya, bêemerê Homê yo. Ma enê nan pêr wa tu rî bi ma rî çin î, ma enê ra berî. Ma soz da, ma vengê Hezretî Îbrahîm eşnawit. Û ma zanî yo fedakarî kerd Homê xwu rê. Putan rê îbadet nêkerd, çorî îtaet nêkerd, bi xeyrê Homê çorî îbadet nêkerd. Bi xeyrê Homê çorî îtaet nêkerd. Her çî xwu fedayê Homê xwu kerdo. Muşrik nîyo, muşrikan ra, muşrikê ra dûr o. Ina hay ra gerek ma jî, ma vengî ci eşnawit. Uca ew kerra şeytan hem berd, ma gerek biyarî xwu vîr. Ma êr qerar da bi xeyrê tu ya Reb ma çorî îbadet. Ma bi xeyrê tu çorî îtaet nêkên. Ma dewamê rayê Peyxamber Hezretî Îbrahîm kên, dewamê rayê Hezretî Muhammed kên. În senî her çî xwu ti rayê tu rê feda kerdî, heta Hezretî Îbrahîm laj xwu feda kerdo ku sare bin rayê Homê xwu de. Ma jî berzê eşnawit, amê, gerek bi ew şekil ma şeytan recim bikirê. Vîrê xwu de verdê. Ino ew şeytan wertê. Ino çî uca xwu resno çî? Hezretî Îsmaîl. Hezretî Îsmaîl a vat, pî tu xirfên bîyo. Pî delî bîyo. Bîyo honêk, wirişto. Vana laj xwu boraq kena boraq. Çirê însan beno boraq, ena boraq, ena delîtîya. Wi bî delî, qene ti mebi delî, xwu rê birem şû wa ti sare. Vano, e la pî min o. Pî daîma ewladê xwu rindî wazeno, selametî wazeno. Ez zana mi rê xirabî nêwazeno. Eger in sar biraqê mi keno biraq, eger mi rê xirab bê, mi rê rind nêbê, pî mi enî mi rê layiq nîbê. Ina wezîyet, in hal mi nîkerê, pî mi aqilî yo, aqlî selîm o, peyxamber o, delî nîyo, xirfêl nêbîyo. Xwu ra heq o, maden kî Homê xwu ra hes kerd. Vato her kes duşminî mi, tu têna dostî min î. Ino ferterrej mi ra hes keno, heqî est. Ki ewlad o, ferterrej yeno xiyalî, heqî est, mi ra jî birem. Çira vano? Vato, ya Rabbî, temam xeyr tu pê duşminî min, tu têna dostî min. Ino wa gere a vatişî xwu wa biyaro ca, çira ferterrej mi ra jî hes keno. Ino Homey Teala vano, tu vato pê duşminî min. Tu têna dostî min, maden ki eno lajê xwu jî. Ferterrej tu lajê xwu ra jî hes kên. Ay ca verd, heqî yo tu ca verdo. Çira? Pî min. Pî min saadet selametî mi wazeno, rindî mi wazeno. Ez ê îtaê bikirî, Dîdê ma şêrî ez daîma anî lajî ya. Babik şeytan kerr dan pir, van şeytan melanet tu rê lazim nîyo. Ti dişminî însanan, ti edewî, ti rê rindî însanan ra nêwazenî. Eger eno mi rê çî rind, xirab ê, ti waştên, eno mi rê rind o, aye ra ti nêwazenî. Eno fiilî pî min, mi keno boraq. Enî mi rê eger xirab ê, tu îtiraz nêkerdê. Kerdê, eger mi rê rind û selametî yo, aye ra nîyeno hesabê tu, ti hesret kên, dost kên, ti nêverdenê ez zî îtaê Homê xwu bikî, ti ewamirê Homê xwu pî xwu de dewam bikî. Qayîl nî pî mi ino sedaqet Homê xwu rê virazo, ti hesret kenî, zul kenî, dan kerra dan. Fetelneno, nika ma gere şêrî uca. Ma wextê ewladanê xwu ra hez bikirî, hezkerdişî yin, seadet, selametî yin, gerek ê axretî bo, ê dinya bo. Enî wirdî ma şefqet bi yin bikirî. Kim ra bixelesnî, ma yin zî daîma bikî layîqî îtaê Homê, îbadetê Homê, şefqet yin bikirî, gere lajî ena ra îbret bîro, daîma xeberê pîyê xwu bikiro, xeberê mayê xwu bikiro, bizano pîyê mayê rindîyê wazenî, selametî, hem dinya axret wazenî. Çi vajo, lajê xwu rê rind vano. Çi rê çîkî xirab, lajê xwu rê, kêneyê xwu rê nêvano. Çi vajo? Eger may pî salih bî, mu'min bî, çi biwazê, rindîyê wazenê. Ena ay ra şeytan wexto yo îxwaetêk bido merdiman, pî tu tu rê baş nîyo, mayê tu tu rê baş nîyo, çira îtaê Homê tu rê vano, peyxamberî vano. Nêverden xwu rê bi keyf û hewayê xwu tê bigêrî. Gerek nî vajo. Zey Hezretî Îsmaîl. Gere daîma redên weswese bikiro. Misal lazim ez îtaê pîyê xwu bikirî. Misal lazim ez îtaê mayê xwu bikirî. Wextê mi îtaê pîyê xwu kerd, mi îtaê mayê xwu kerd, ez eşkena îtaê Rebbê xwu bikirî, ez eşkena îtaê peyxamberî bikirî. Wextê min pîyê xwu nêzana, mayê xwu nêzana, wela nêşkena Homê nê peyxamberî çi nêşkena. Çira? Emegî pî mayê merdiman ser zaf mevîno. Wextê nankorî kerd, ê Homê rê hay hay nankorî kerd. Çimkî Homê nêvîneno. Peyxamber nêvîneno. Eno uca emîrê xwu birneno, îta vano, şino hewa şîrî vano, Hacer rê vano, vano Hacer. Ya, pî mêrdeyê tu xirpîyê bîyo. Bîyo delî. Hela van çi yo? Van la, van ez laj xwu tar xwu kena boraq, çirê laj bîyo boraq, însan beno boraq. Eno gure o Îbrahîm keno. Yo îşte o ti 80 serrî bî, îxtîyar pîr. Homa yo lajêk daw tu. Hinî çi ewlad tu çinî. Aw jî Hezretî Îbrahîm bî delî, laj tu sarif beno, kê tu xerepneno çi. Hin mek. Hacer vano, kutik. Ti şî Hezretî Hewa xapîna. Ti Hezretî Hewa ard berda pêsîrê Hezretî Adem. Ino felaket û Hewa ard ma sare, ino ma rê bes nîyo. Ino ey jêr ino Hezretî Îbrahîm bixapîno, felaket biyar Hezretî Îbrahîm sare. Ez ena şeytanê fesadî nêkena. Hay siktir. Mi rê lazim nîyo. Lajî yo. Wi jî peyxamber o, îmam peyxamberî ardo. O, ema embazî tede kerdo. Ez kenê abî ya, î bîya. Nemrûd eşt, adir nêveşna. Seke ço nêşka pê. O Homê xwu rê eno sadiq o. Daîma bermeno. Daîma hezîn o. Ene wellahî ez peyxamberî, bawerê peyxamberî ya. Wellahî ez nêbena Hewa. Ez nêşena Hezret Îbrahîm nêxapînena ez eno. Weswesê tu ez zana. Belkî Hewa nêzana. Ege Hewa bizanê tu eno şeytanî kên. Wellahî bawerî bi tu nê. Lakin ez zana. Tu şî Hezret Hewa xapîna, en felaket ard ma sare, ma cennet ra eşt. Bî sebebî ma cennet ra amê. Hewa bi. Wellahî ez ena şeytanî fesadî nêkena. O, se keno bi. Laj xwu sare birneno, mi sare birneno se keno. Peyxamber ez zana çi keno. Nê delî, nê xirpêt, nê çi. Ina ay ra von, ina merdim, ay şeytan recim bîyo, gerekî cinî bizano, Mêrdeyê gerekî di dîn de, di misilmanî de gerekî xeberî dişminî mêrdê xwu nîkiro. Çira dişminî mêrdê merdiman, dişminî merdiman. Wextê mêrdê merdiman rindî nîwaşt, merdiman nîwazeno. Gerek cinî bizano ez gerek sadiqîyê mi aya ki ez mêrdê xwu rê sadiq bî, gerek ki ez bêrî mêrdê xwu, bêrî mêrdê xwu, key mêrdê xwu dişminî bêrî yi a nîkirî. Gerek dişminî nîyarî keyê. Gerek dişminî yi de dostayî nîkirî, tede qal nîkirî, tira heq min o. Ine wexto ine xîyanet ez bikirî, êr bêr xeberê tu bikirî. Ez xîyanet bi Hezretî Îbrahîmî kena, çira ti dişminî yî. Hin dişminî min î. Ine ez bêr xeberê tu bikirî. Ez hin xîyanet bi Hezretî Îbrahîm kena, hem xîyanet bi xwu kena. O eqlî mi esto. Yo lajêko saribirno se beno. Ma pêr mirênî, yo jî mireno. O vano, her kes dost dişminî min o bi xeyr bi Homê. Ê maden kî bi xeyr, belkî Homê vano, maden kî ti dostî min î, lajê xwu jî bik boraq, rayê mi de. Wa henî çî kî çinî bo tu ci ra hes bikî. Ene vatişî ti bibo raşt. Ene wextê ti lajê xwu ra jî hes bikî, mi ra jî hes bikî, ene vatişî ti zir a. Ê Homey Teala tasdîq ci ra wazeno. O jî en tasdîqî vatişî xwu de rast û lajê xwu sar boraq keno, keno qurban. La yo lajêkî ma, merdim xwu kerd qurban se beno. La kencîmî jî bikiro, çi bikiro, şeytan daw kerra. Rejim kerdo, ine ay ra gerekî von men bizanim. Wextê pî, ewlad, cinî yewbînan de sadiq bî. Xeberê yewbînan bikî, persê yew bi, xeberê şeytan nîkî, benî ehlî selamet. Homay Teala enker, lakin ancî yew biraqêkî zaf ezîm herindê Hezretî Îsmaîl şawit, lajê Hezretî Îsmaîl, Hezretî Îbrahîm da ci, kerd pêxember, bi ehlî seadet, ehlî selamet. Hewa, Hacer selamet, lajî bî pîl, tornî bî, rehetî selametî dî, Hacer jî bi seadet. Lajî Hezretî Îsmaîl, lajî bi pêxember. Êro mesela Hezretî Muhammed neslê Hezretî Îsmaîl o. To nêyo. Ene ay ra yo seadetêkî pîl o ki Hezretî Îsmaîl qurbanî xwu qebul kerd, bibo boraq we îtaê pî xwu kerd, îtaê Homê xwu kerd. Homê Teala neslî yo zê Hezretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem pêxember şawito. Ino ma jî êro pêxemberî ma o. Ma îtaê kenî, ma şinî hec. Ere ma bizanê. Ma wextê şinî hec manê a. Ma şinî ma vanê ya Rebbî, malî ma, ehl eyalî ma, milk û saltanetî ma, her çî ma cin û tî. Ma her çî fedê tî kenî. Ma malî xwu, ehlî eyalî xwu pêr ma ca verdo. Ma kefen daw xwu ra, ma amê warwey, ma serqotî amê huzûrî tu. Ya Rebbî, ti nêkirî zur. Tu ma ra qebul bikirî. Ti biza ma çîkî emrî tu ser bîrî nî, ma her çî ca verda. Ez amya, mi kefenî xwu ardo, ez amya mi xwu eşto şêmigê tu, mi xwu eşto kê tu, ez bîya zîyaretçî tu. Ya Rebbî, ti mi ra, ehl eyal mi ra, dost ehbab mi ra jî qebul bikirî. Eno dua bikiro, bi eno dua seadet selametî xwu biwazo. Wextê agêra gere vajî ey nefs, tu mîyan alem de, tu huzûrê Homê de, huzûrê pêxemberê Homê de, tu va ez merdîya, hinî minî mal lazim nîyo, ehl eyal lazim nîyo, heyat lazim nîyo. Hecî şima von. Hecî mebrûr.